Wah, melimpah, sangat melimpah ruah. Wah, guys, ini baksonya. Ini murah, cuman 7.000. Bismillah. Nanti kita tambah nasi ya, biar lebih mantap. Sudah. Sekarang kita pakai nasi ya, supaya kenyang.
Alhamdulillahirabbil alamin. Pedas. Oke kawan, terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum. Dah.